Caso 13. Tenemos dos barras, una al frente a la derecha y la otra en el lado izquierdo. El algoritmo es este. Caso 14. Es el espejo del anterior. En este caso la barra está en la izquierda, y la otra en el lado derecho. Se resuelve en este ángulo. Caso 15. Tenemos una sola barra a la izquierda. Se ejecuta en este ángulo.